Pailawo matanaisa subrai Jisu Kristo ni mangkatharbai o pandana naiwi tanai khapani takhuk te bukhuk songno hamjakma te chibai te borom rawi pandawa lam sokjawo belai belai ke hambai kaitoni kokthai rokno khana khana mani bagai teibo khana di hakenang khaksangma tongthokma nini langmo mannai pholawo te utorui logui manwana narokni sungmari rokbai saklai mungrok sung manmanui tongo phone call rok manui tongo koktun rok manui tongo miss call rok manui tongo abani bag belai ke hambai teibo jungno sihor baijadi sahor baijadi hakesung teibo phan mano narokno kaitoni kogrok sahor nani teibo lama mano abani bagai jung narok bai halok kaham naraknani bagai amoti rokno pandani paithago nikumarok saironai kaham ke seinarok baijadi phari jung tini bahaino kaitoni kokthai jung khnalai phionai phari khalogui panda paya sak khnalaibano khnai tongjabainai khapangni kichingrok takhobukhurok ojrao norok jotono mathanaisa Jisu Kristoni mong katharbai khapang phiogui bukha kufur bai lamsokjao o langmani khorang pandao bahaki jung pawi mannai bo satok jakmano bo satok jagai thiyei chini sumsognang bukha koplung sumsok koplung bukhano samsajakno bo nakarai kelangkha kichingrok takhobukhurok tini jung subrai Jisu Kristo satok jakmani te bo thimani boni satok jakmungrok no tiyei jung khananoni changsai thanglai buskangni pandarogo jung Jisu bahaikhe satok jagai thikha abono jung khanalainai ang poito khlayo buskangni pandarogo narok manjagai mannai hnai o pandao phai manjak mani baginai narok jotono ang hambairo subrai Jisu Kristoni mungui ang narok jotono hambairo narokni takhobukhuma pha jaiti masan kiching kamar mare mainja jotono kothoma kaham langmani khorang pandana khananani chubasudi haine angkoi nya musungjao jotono hake jung tabo kaitoni kokthai rok teisa srengna sakang eba khanana sakang subrai Jisu Kristo bo bahake thilangkha toma phringlangkha aptirokno khanana sakang phari jung khorok bomoi bono ringlayana surilayana boni subasu sanlayana phari surilainai nokhayung bai hayung no taknai jungno hamjaknai jungno nono kosol khe taknai chini kaitor chini subrai ojorao nono jung khapang phiogui nono ringjao chuknahao tongtotui phano nung chini surima khnajadi jungno nung naiklaijadi chini koima khnadi jung surijao ojorao chini apakaitor chini borok dofani sumsokno nung nakarai rasdi nini sangdari sajla subrai Jisu Kristoni cross ni theibai susidi jung saimano chini lama thagi thangkha jung saimano chini buskang manakjak jung saimano chini tei khatungmung krikha chini dofani hamkhrai krikha khnai tongjabainai kichingrok te takhau bukhuk rokno nang okokno buchinani chubajadi nini songdari sajla subrai Jisu Kristo nogyano nogrunani khajakno khengnani chopjak rokno phiogui runani tei nang khairokmani kokno pina bagi phainai chini bagi thinai tei thangui basa phinai jung theiphano thangman thung hnainai phan rona bagi boni bagi jungni thani hambai ruo surijao jung bono poito khlaimanani chini dofano chubadi kichingrok tei takhobukhurokno jotono hamaredi chini bosangrok chini busa katal rokno nang hamaredi
bosong ketal rumani bangina hambairo chini apha nini khairokma cheng borokni sakao sanjao nung loge tongjadi Jisu nini mungbai sano. Amen. Jingrok takubukurok norok langmani khorang panda khanai tongbai jau. Jeng tini khanalayan subrai Jisu Kristo no bri khoroksa thogmotom yakmo luklai khanai bai hui khulomani koktma. Moniagolo ke truk jeng bobuthar jaknani sampai phaimani koktmarok jeng khanalainai. Jeng thangnai pandao khanalaikha o hayungni jotto borokni buskango kaisa bu soi kotor matongo. Abono bu soi ni buskango basana bagai jeng jotono panjali matongnai jora sokphayu bu soi ni kaitoni buskango basanani. Jeng te kaisa khanalaikha subrai Jisu Kristo no judai okrarok tei osai bokrorok borok chablaimani subrai Jisu Kristo no bahakhe buthar nai hnainai. Borok jekhe phano buthar sinai o yokmani tero no bono paile nale nangnai. Borok chabai khiulaikha paisinai no. Jeng thangnai pandao salaikha tamni bagai subrai Jisu Kristo no borok asuk jolijak. Jeng abono srai ke salaikha subrai Jisu Kristo no jolinani tei mungsani kokri. Kok ngkhap boni buskango tei borok ni chayarok no phawi tonlai malia. Asuk sal kusung borok danda baji phunugui bandegi sikri sokro khlainai sia nugyarano chai phimani tabuk chai tei chai malia. Borok ni hodani raida, borok ni dofani raida, borok ni tongtharni raida no sbayu haini borok jole jago. Borok ni tongtharni raida le tamo kusubui chajaknai raida, saklagui tongjaknai raida, buino kasrep jaknai raida, buino kusub jaknai raida, bono sabayo hanai subrai Jisu Kristo no jole jagoyo. Romde borok lengla mani salo, borok ni kokthai baingke sabat sal hono. Afru mungsa phano samung tatangdi lengla ke lengla sok di. Borni bisio baksake mai mui sudus de ta songsi di, tui sudus de ta khok di am tui jara. Phiaba subrai Jisu Kristo le borok ni lenglama salo mokol nugya phaike mokol nugroi ruwo. Okhui jaknai rok phaike chamung bai oksangroi rohoro. Kathai rok malaike mathangoi ruwo. Matai hamya kolobjak kobor borsajak amti roknakhe bo matai hamya rekhlainai phiyogoi rohoro. Hai khlainai khakchangma tui phayo. Borok ni raidakhe borok thei phano tongthung. Theima karile sogoi phano paithung. Hai phano lengla na ningke lenglai na tongdi. Subrai Jisu saka sabat salo eba lengla mani salo. Samung kaham khlai mano. Borok no subai mano. Samung kaham tangi khlaiman ya ngnai. Kaitor samung kaham khlainani baginai sal chongui riya jepro phano samung kaham khlai mano subai mano. Toma sal toma hor jepro phano subai mano. Sal bonangya hor bonangya jepro borok subatsu samung nanga apro subadi. Abosi subrai Jisu ni kok. Phiaba borokke apro se subai mano apro ke subai manya. Apro ke borok no phrengi mano apro ta phrengdi. Borok ni ke hai. Borok buthar jaknai raida. Sabat salo eba lenglama salo tabo ke kokti salo jeng lengla layo. Subrai Jisu Kristo thangi basamani sal ninai jeng o salo lengla layo. Hai hiniba o salo borok kwbangma thei thangkhe baksa hor si nok nang tongkhe nogo hor nang tongkhe. Monoba nangra sithang ni tongna hede. Tini sabat sal tini lenglama sal nok hor nangke nang paikha tongsithun. Eba khorhasek bufangni klai phano yakung yak bai thangkha baigra sithung tini salsa. Khanasi samung tangjarnai sal ni tongna hede. Amunti hai phurungmung to kaitor phurungmani ya. Kaitor ni phurungmung abo haiya. Samung kaham tangna baginai hor bonangya sal bonangya phung bonangya sanja bonangya. Jepro phano subai mano. Subrai Jisu abono se phurungo abo se
judai bokrorok osai yungrok borok tamnei salai himala chini hodani raida sabai phayo hodani raida nini hodani raida borok buthanai jar raida hanke abono maslainai subrai Jisu Kristo no butharlainani lama rutuklaimani ke borokni hodani raida sabai jakpo जों थांनाय पान्दावा आमतिरावनो खोनालायखा दिनै खे जों थक मटमबाय बनि याकुं सुइरमानि कक्टमा जों खोनानानै जेंलायनाय आबंखा बेथेनि गामिनि कक्टमा सुब्राय जिसु ख्रिस्ट ब थैनायनि सिगाङाव बेथेनि गामियाव दङ माथाय सिमानि कथमा काहाम रेमनै चिदकनि तांदकनि सिमि अ कक्टमा जों नुगो फायदि खोनायना लायग्राना जिसु बेथानियानि बियादि चाजाक सिमोनि नगो तंफ्रु बोरै खरकसा हलं कुफुरनि सिसिवखे बेलाय थगमतम मरकमानि एबा थगमतम मरकमानो तुबुय बिनि थानि फाइका हाके जिसु चाय तंफ्रु बो आ थगमतम न बिनि बख्रगो लुकप्रुय रोखा हाके साग्रिरक आबनो नुगैनाय जलि जागलायखा बरहाय हनि सालायखा अमनो तामुंगै आहायनो खिबिलां अ थग मतम नबा फालै रां गोबांमा मान खामुंब्लै हाखे आ रांनो खैरकनो रै रोमा खामुन बरक सालायमानो जिसु सायमानै बरकनो हाय हनै साका नरक तामुंगै अ बोरैनो टेक्टो फनां आनि बागै ब सामुं काहामनो खलायखा खैरकबा नरक बायमां तंब्ले आंले नरक बायमां तंफ्लायग्ला ब आनो खलायमानि आबो आनो फबना जुगाल मासिक्लायो आबोनि बागै आनि बसागो थक मतम लुप्रुय रुगो हाके अककनो मैतो नारकदि हायुं मानाङै अ कथमा काहाम पिरजाक थानियो बनो मैतो खलायै ब अ सामुं खलायमानो साजागानो किसिरक दाखुबुखुरक तै गोरोंसा समायकतालो जों नुगो अ बोरै सागनि सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि याकुंगो बनि मुक्ति बायखे सुई खानाय बाय हुइर माने आबोखे लुक्सिमानि कथमा काहामो जों नुगो खानाय बाय हुइर माने जों अरन्य तामन नु माले अ बोरै बेलाय के सुमसगनां बोरै साक फालनाय जोग नन नुगैनाय जतनो चाजागलायलिया सिमोन नक फांसुदनो चाजागलिया अ बोरैबा बरनि सफैखा दंमासामा हेखे अ बरकबा तुमुंनो दियारिं दंहाखे ब अ बोरैनि तंमुं बाहाय अ बोरै बाहाय अमतिरनो ब साइमन खमो बखा बिसिंगो ब कक साना सें दंखा जिसुबा दियारि हमने अबो एरेंदे दंखा ब बोरै बनि बख्राव थग मतम लुइर फैखा ब बोरै बनि याकुंगो मक्ति खिक्लायै खनाय बाय हुइ खुलुमै दंफैखा आबनो ब साइमन खमो आबोखे नकफां सिमोननि वानसुकमो तै बायसे जों नुगो सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि बायथांनि साग्रि रग्नो बरखे खुकसु पेरसिउ बरखे कक सानाय जात सिमोनखे कक साथाया बतैसा बरम रक तै तंना हेखे मनि साग्रि रखे साइ सिखिबिखा अ थग मतमनो एरें तांगै अमतेखे लुखलाय खिबि अ थग मतमनो एरें तांगै अमहायखे लुखलाय खिबि अ थगबा बेलाय सिमरक आसुक सामुं नांजाय हंखे अबनो फालैनाय करि दंनो फन रै रिमाब्ले जों अमनो लुक सिमनि कथमा काहामो जों नुक मानेखे सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि साग्रि खरकसा बनो रमै रनाय रुफाय लेब थाम सि थामबायनो फालै रैमानाय जुदा इस्कारियतनि कक आफ्रु सुब्राय जिसु ख्रिस्ट बरकनो साखा नायदि
naro buri no tangai tektop nang ani bagi bo samung kaham no khlaikha kri rok bo norok bai mang tongble angle norok bai mang tong phlailak bo ang theinani baginai ani bwsak no thok motom phul sok manisi jogalei rosok manisi kokhe hai obrei sumsok ganang botai mung safano pal manjaglia bo saimano ang omtui selengma sengsa samung tang tongmani omoni yakni ang yogna musung haipa yogi manlia sumsong khawaisa loing thangkhe abono kari renani belai khetugo khajagei payu saimano mo hamya hanei haifano bono upila sumsok khlaio seleng ngei payu oburi bahaino omonte ken seleng jak sumsok ni seleng je boni bukhao saimano ang chalia ano kebo hamjagnai krikha ani sak suda se ani sakna hamjagei malia hanai oburi khakai tongmani boni bukha bising kebo bono na karnai tongkhe kebo bono bukha snamui renai tongkhakhe akhe boni thani ang khorok bomui sinai bona karma rotugui tongo sumsok borokno tam khlai saiman borokno sumsok sekang tong thorograu sekang mokol thairograu ulokhe tong thoruo tong thokmani ya golokhe no kirima habo lasima habo hai khlainai bakha managei thango sumsok thakprokheno kirima sengsa buthai tuifere phayo abongkha theibong aboni bagai jahrofano bakhawo kharta sujak khlainai matong obri amti haino ungi tongo piaba bo saimano subrai jisu kristo le belai khe khairok magnang boni thani thangkhe nakarmung mannai boni thani thangkhe khairok ma mannai boni thani thangkhe khaksang ma mannai hanai bo saimanai nai lachi kiri hanai manlia phaijau buni nokhe nok phanang sithung je sajaga phano subrai jisu kristo tongo boni yakung yaphango ang thangkalai nakarmung sainsinai khaksangma sanaisinai ang bono kholomui sinai hanai nai bo phaijau bakhano sinai barokni bakha bisingni kokno sinai subrai jisu kristo boni a surimarokno kholmarokno yasagai rekha kaitono kholumtike kholumui tongphakha obri heke subrai jisu kristo ta kholumde ano ya hanai ma kamong omo tamo hanma klai botangi kholum jagai soi tong ao bo kholum jagai masango kholum jagai bo tongo tangai hande bongkha kaitor chukna habai hayung notaknai kaitor baithang bahan buthaini mango nukjagai tongphainai se abrei kubuino soi kholum thaino no kholum phaikya soi kholum thaino no kholum phaikya kabangma borok kholomo sabno kholum tamno kholum bahaino kholum saimaya obrei khe saimano bono kholum mani abo ang bubagra kaitor nosang kholumui tongphaio ni bo saimano tei kabang mungsaphano busilia phano bo saimano bose khakchangni bubagra bose langmani bubagra ani bukhani jotto sumsokni kokno boni thani ang sairi sinai phiaba bo mungsaphano saimanlia subrai jisu kristo ni bokhrogo thogmatom lo khlainai gana basai kabui tongkha boni yakungo maktei khiklai kabui tongkha bukhano businai bukhano saimannai bothong nogui tongo bothong sigui tongo abri ni bukhawa tamong tongkha subrai jisu kristo saimano bono rotugui tongo nai khakchangmani bubagrana rotugo bono rotugui tongo bono khakchangma sanai tongphai hone bo saimano muitomano boni kokno
subrai ni kokno sandi mannai naitugdi nuknai dogar budi phiawi rajaknai nine obrei sano phiaba bukhuk phiawi sanlia moni bukhani kokno sinai na bo thong sairka kisinok takhu bukhurok tomungno tini ani ok kogrong no khanagui nai kebo phano bokha khamjak bokha bamsajak tongkha angkai oburi haike subrai Jisu Kristo ni thanai thangdi nakarmong manana khakjangma manana nini langma tongthokmung sokphayana phari chingte kisa sakangai thanglayana Juda Iskariot Jisuno romrona gosi mane ko kisa jang khanalayna Jisuno romrona nei gosi naike sabo Shaitan Jisuni sagri rokni bisingono khoroksana romkha boni bumukha Juda Iskariot phari tamu sijaktung jang khanalayna hake sagri chiknei rokni bere khoroksa osai okra rokni aro thangkha a sagri engkha Juda Iskariot bohai hinui saka ang Jisuno norokni yago yapari rohorke norok ano tamor nai borok rup phaini rang khok katham chi lekhai bono yapari rekha aproni simikhe Juda Iskariot Jisuno bahake romrei rohormano aboni lama mang rotugui tongkha rang hamjak mane rang busukhe borokno sitrarei mannai siti kogono tongo rang borei chuak hakeno hamya lamao tlangnanile pelai kheno limi ninei sajago rang boni bubagrano saduno phaliri mano rangni bagai o Juda Iskariot buskane pando salaisina
belai belai ke hambai khapani takhuk tei bukhuk songno khalogui kaitoni kok thai rokno khnamani bagui tini chung kwama srengmung srenglaikhya o srengmung manma rokno chung bukhao chowui tonglaibano tei tini je khnamani omo haike chung himlainani samung khlailainani chung chaitoklaibano chung buskani pandarogo bahaino kaitoni kok thai teibor rokhlainai khnamang tongdi hakhenini folawat tornani loknani nung teibo phan manano जोंना कक्तुन रक सिहर बायजामानि बागै बेलाइखे हामबाय जों आबानि बागै निकमा अपान्दानि पाइथागरनाय वनि सिगां जों गायतनो हामबाय रलायबानो बादि सुरिनाय गसगतनाय चिनि आफा गायतनो बेलाइखे हामबाय नों जोंना निनि ककथाय रोमां तमानि बागै हामबाय ते आफा गायतर ननो हामबाय मारुओ o nini busharok borok bai chini halok kaham naruklaimani bisingtui जों गोरोङै तंलायमानि बिसिंतै निनि ककथाय स्रोंनानि खेन मानलायमानि बागनाना बेलाइखे हामबाय अ पान्दाना नायwi तनाय निनि ककथाय खनाwi तनाय खाफानि ताखुकते बुखुक संनि langmawa नों हामारदि नों बाय तैबो गोरोङै तमानन चबादि बरकनि नकनुखंनि पद्रे पद नांमारक सपङै रवै तंदि ते पद्रे पद जंजाल बेमार कतर ते बिरमान कतर रकनि yakनि बरकनो फियावै तंदि आफा निन थानियो सुरिवो नों माइमां खेबतंगै ननो बुसकां सङै हिममानानि चबादि अ किसा सुरिमा मथानायसा सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि मंबाय आफा काइतन थानि सुरिमा साना आमेन निनि संमारि रक तंखे ते निनि साहर नामो सुमा कक रक तंखा हंखे ते सुरि जाकनाय बुटां रक तंखा हंखे जोंनो साहर बायजादि जोंनो सिहर बायजादि चिनि निकुमा अंखा TWR India Post Box number 55 Agartala 799001 ते चिनि email address अंखा kokbrokttv@radio882.com ते चिनि फोन नंबर एबा ककदुकनि नंबर अंखा 8414859961 ते चिनि मिस कॉल नंबर हंखे 044490812007 जे कबांकुक मिस कॉल खायनाय बनो जों तालसानि उल लेखावै कबांकुक न हंखे प्राइस गाहामा रनाय आबानि बागै ताबुक न मिस कॉल खायबाय जादि जों कक साहर ग्लाक उलो से जों अ नंबर न नायबै जों फिरगै कॉल खायफिनाय कक साहरनाय लासिना नांया जों बाय गाहाम खे हालक गाहाम खे कक सालायबानो काइतनि कग्रक स्रोंलायबानो बुसकानि पान्दावो मालायलाय फिसनाय काइतर नननि नव जत्तन हामारि कप्लुं ख्लाय तनसिथों हामबाय थांनाय हाथि बारसाव जोंनो गोबांकुक मिस कल खायै कप्लाय ओंखा ताकुक सुबेन दे बर्मा बिश्रामगंज लातिया सरानि ते ताकुक जेम्स जमातिया बंके गाबरदिनी